naman, ano. Sino yun? Sino yung sinasabi mong Hisusa? Doña Hisusa. Agum ni? Leo Lipa. Sino si Hisusa? Doña Hisusa. Sino siya? Doña Hisusa. Sino yun? Sino yun? Sino si Doña Hisusa? Kapatid po. Kapatid. Agum ni? Sino asawa daw ni Doña Hisusa? Sino? Badung. Leo Lipa, sabi mo? Leo Lipa. O tapos si Muning. Sinong asawa ni Muning? Monica. Sino asawa ni Nanay Muning? Nakalimutan na. Tatay Tutong. Berto. Asawa ni Christy. Nakalimutan na rin. Si Uncle Dex. Dexter. Yan. Asawa ni Auntie Glo. Uncle Boy. Nakalimutan niya na. Uncle Boy. Asawa ni Auntie Opel. Sino asawa ni Auntie Opel? Barbel. Ha? Barbel. Barbel lang. Iba, bago na asawa ni Auntie Opel. Barbel na. Barbel. Hindi nga. Alam mo pa kung sino asawa ni Auntie Opel? Hindi. Nakalimutan mo na rin. O, asawa ni Diding. Wala akong asawa. Nasaan yung asawa mo? Eduarda? Wala na. Nasaan na si Eduarda? Eduardo. Tigbak na. Tapos, mga anak. Sino mga anak mo? Yun, Omar, Saro, Chere. O, sino asawa ni Kuya John? Sige. Si Ate G. Asawa ni Kuya Omar? Nakalimutan na. Asawa ni Kuya Omar? Nakalimutan na. Asawa ni Charo? Eduardo. Asawa ni Che? Basti. Si Basti. Asawa na Che, sino? Yung Basti. binigyan ka ng maraming barya? Sino Basti. yun? Sino yun? Basti. Si Alvin. Alvin. Ayun. Ay, anong pangalan ng anak ni Kuya John? Sino yun? G. Anak ni Kuya John. G. Si Third. Third. O, anak ni Kuya Omar. Fatima. Fatima. Asawa anak ni Charo. Joshua. Asawa ko yun eh. Mga anak ko. Joshua Kiambao. Francis. Tapos sino pa? Yung babae. Lilia Shane. No, anak ni Che. Yung nag-graduate ng engineer. Kapangalan mo? Andre. Sunod? Aldrin. I love you, Mama. I love you, Toto. Wait, paratando. Thank you, Lord. Thank you. Ba't maingay? Sabi ko matutulog tayo eh. Yeah. Matulog tayo. Paano tayo matutulog? Yeah. Magmimerienda na tayo. Yeah. Hindi ka man natulog, nag-ingay-ingay lang. Nagdal-dal lang. Basan tayo, per? Hindi naman. Ay, hindi naman, maulan, no? Huli ka na, magmerienda ka na. Gusto mo magmerienda? Ano meron dyan? Marami. Gusto mo ng biscuit, gusto mo ng orange, anong gusto mo? Mamimili ka lang. Orange. O sige, upo na. Magmimerienda na daw po siya. Thank you for watching. Oh, thank you. Watching. Viewers and followers. Paupuin mo. Hindi. Paupuin mo si Mama na. Upo muna si Mama na. Thank you for watching. I love you all. I love you. I love you all viewers and followers. I love you all. I love you. Mama. Mama. Maulan na naman. Lumakas na yung ulan. Tara na, upo na. Bye-bye po.